Esta persona volvió a nacer. Hay que ser muy precavidos. Y colocar torres de seguridad. Gracias a Dios solo fue un susto. En segundos puede ocurrir un accidente fatal. Aquí lo pueden ver en cámara lenta, el tracto se mueve tal vez porque el gato falló, lo bueno que al parecer cayó el peso en el tambor delantero, no alcanzó a aplastar al mecánico. Valoren su vida, siempre tomen precauciones.